Ntawm no ces nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nyiam qaib txhua leej txhua tus na yom. Xws li tau ntev loo lawm kuv tsis tau los ua video qhia qaib lossis qhia txog cov tshuaj pub qaib lossis cov tshuaj kho qaib rau sawv daws nyob rau saum YouTube no lawm yom. Thiab tiam sis hnub no ces kuv los qhia qhov tshuaj uas cov qaib mob li ib yam li xws li nej pom daim duab kuv muab thaij no yom, nws mob cov plhaws dawb dawb rau thiab plab plhu li no. Thiab tsis tas li ntawd xwb yom, nej cov phooj ywg sawv daws uas yog nej tau saib kuv cov video es leej twg ho tsis tau pab đăng ký rau kuv los nej ho pab đăng ký rau kuv lub kênh YouTube no thiab na yom. Cov qaib no ces nws mob li no ces Nyab Laj tias bị mốc no na yom, gà bị mốc no ces yog nws mob cov xws li cov nej pom dawb dawb li no na yom. Cov qaib no hom kheev mob ces mob luaj li tus kuv muab thaij no na. Thiab cov loj no ces thaum nws sib tog koj na yom, ib tug mob no ces nws sib tom koj ces sib kis tias nws kuj mob tau thiab na yom. Ho cov tshuaj ces xws li cov nej pom no na cov phooj ywg na. Tsob no ces peb hu hais tias tsob qhiav tauj nqeeb no na yom. Qhiav tej zaum tej thaj tsam los lawv muab hu qhaus no los kuj tsis paub. Ho ntawm peb no ces peb hu qhiav tauj nqeeb no na yom. Tsob no ces yog nej cog tau tes kaj zoo xwb yom, nej cog tsis tau no ces nej mus khawb pem tej hav zoov los yeej muaj na yom. Yog nej cov qaib uas mob xws li puas tas kuv piav tag los ntawd nws pheej mob cov dawb dawb rau thiab plab plhu no ces nej tau mus khawb cov tshuaj no na yom. Nej khawb kiag lub hauv paus los ces nej muab tsoo tsuag tsuag ces nej muab qhwv kiag khaub hlab txhuam kom cov dawb dawb no nti kom tag na yom, nti kom tag ces nej muab txhuam li ob zaug txog peb zaug xwb ces nws zoo lawm na yom. Ho yog hais tias nej tsis qaib mob es yog nej tsis muab cov qhiav tauj nqeeb no coj los pleev thiab nej tsis kho na yom, ces yuav ua rau tus qaib cawb pob uas nws tsis tshua txawj loj na cov phooj cov ywg na. Xws li hnub no ces kuv los qhia ntsis tsob tshuaj uas pleev cov qaib uas nws bị mốc lossis cov qaib uas nws muaj cov plhaws dawb dawb rau tej ntsej muag na yom. Rau sawv daws li no xwb.